Venez, adorons le Seigneur qui nous appelle des ténèbres à son admirable lumière. Venez, adorons le Seigneur qui nous appelle des ténèbres à son admirable lumière. Venez, crions de joie pour le Seigneur, acclamons le rocher qui nous sauve. Allons devant lui en action de grâce, au son des musiques, acclamons-le. Venez, adorons le Seigneur, qui nous appelle des ténèbres à son admirable lumière. Car c'est à devant que le Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux, en sa main sont les creux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. À lui la mer, c'est lui qui l'a faite, la terre ferme, ses mains l'ont façonnée. Venez, adorons le Seigneur, qui nous appelle des ténèbres à son admirable lumière. Entrez, ouvrons-nous, prosternons-nous, à genoux devant le Dieu qui nous a fait, car c'est lui notre Dieu, et nous le peuple dont il est le berger, le troupeau que mène sa main. Venez, adorons le Seigneur, qui nous appelle des ténèbres à son admirable lumière. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Venez, adorons le Seigneur, qui nous appelle des ténèbres à son admirable lumière. Quand le temps du salut fut accompli, Joseph, fils de David, de la tribu de Juda, fut donné comme époux à Marie, fidèle serviteur qui a gardé intact le trésor du Maître. Ayant écouté la parole de l'ange, il n'a pas craint de prendre chez lui la mère de Dieu. Et quand la Vierge mit au monde le Dieu éternel,
Psaume 71. Ta venue parmi les hommes, ô Christ notre Dieu, a réjoui toute la création. Ô Dieu, donne au roi ton jugement, au fils de roi ta justice. Il rende à ton peuple sentence juste et jugement à tes petits. Il durera sous le soleil et la lune, siècle après siècle. Il descendra comme la pluie sur le regain, comme la bruine mouillant la terre. En ces jours, justice fleurira, et vent de paix jusqu'à la fin des lunes. Il dominera de la mer à la mer, du fer au bout de la terre. La bête se couvrira devant lui, ses ennemis mordront le sol. Les rois de Tarsis et des îles rendront tribut. Et les rois de Saba et de Séba feront offrande. Tous les rois se prosterneront devant lui, tous les reins le serviront. Il délivrera le pauvre qui appelle et le petit qui est sans aide. Compatissant aux faibles et aux pauvres, il sauvera l'âme des pauvres. De l'oppression il achète leur âme, leur sang lui est précieux. On rira son relâche pour lui, tous les jours on le bénira. Profusion de froment sur la terre, jusqu'au sommet des montagnes. Abondance comme au Liban, à l'éveil de son fruit. Et les fleurs couvrent les montagnes, comme l'herbe de la terre. Que son nom soit béni à jamais, qu'il dure sous le soleil. Bénis seront en lui tous les peuples, ils le diront bienheureux. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël, qui seul fit des merveilles. Béni soit à jamais son nom de gloire, toute la terre en soit remplie. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Ta venue parmi les hommes, Ô Christ, notre Dieu, a réjoui toute la création. Psaume 80. criez de joie pour Dieu notre force. Acclamez le Dieu de Jacob. Ouvrez le concert tambourins, frappez de douceur et de livres. Sonnez du corps au mois nouveau, au jour de paix des lunes de notre fête. C'est là une loi pour Israël, une ordonnance
du Dieu de Jacob. Un témoignage qu'il mit en Joseph quand il sortit contre la terre d'Égypte. J'entends une langue inconnue, du fardeau je l'ai chargé son épaule. Ses mains lâchaient le confort, dans l'oppression tu as crié, je t'ai sauvé. Je répondis caché dans l'orage, je t'éprouvais aux eaux de discorde. Écoute mon peuple, je t'avertis, ô Israël, si tu pouvais m'écouter. Il n'est point chez toi un Dieu d'enfant, n'adore pas un Dieu étranger. C'est moi le Seigneur ton Dieu, qui te fait monter de la terre d'Égypte. Mon peuple n'a pas écouté ma voix, Israël ne s'est pas rendu à moi. Je les laissais à leur cœur endurci, ils marchaient ne suivant que leurs conseils. Ah, si mon peuple m'écoutait, si dans mes voies marchait Israël. En un instant j'abattrais ses adversaires, et contre ses oppresseurs tournerais ma main. Les ennemis du Seigneur l'aduleraient, et leur temps serait à jamais révolu. Je l'aurais nourri de la farine du froment, et rassasié avec le miel du rocher. À son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Avenue parmi les hommes, ô Christ notre Dieu, réjouis toute la création. Psaume 99. Acclamez le Seigneur terre entière, servez le Seigneur dans l'allégresse, allez à lui avec des chants de joie. Sachez que lui, le Seigneur est Dieu, il nous a fait, nous sommes à lui. Son peuple est le troupeau de son bétail. Allez dans ses portiques en rendant grâce, entrez dans ses parvis avec des hymnes. Rendez-lui grâce et bénissez son nom. Oui, le Seigneur est bon, oui, éternel est son amour. Sa fidélité demeure d'âge en âge. Pour Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Cantique de David, page 255. Béni sois-tu, Seigneur, Dieu d'Israël, notre Père, depuis les siècles et pour les siècles. À toi, Seigneur, la grandeur et la puissance, la majesté, le prestige et la splendeur. Tout dans les cieux, sur la terre est à toi. À toi, Seigneur, la royauté, toi le souverain qui domine l'univers.
De toi viennent la richesse et la gloire. C'est toi le maître de tout, dans ta main il y a les puissances. Dans ta main tout grandit et s'affermit. Et maintenant, ô notre Dieu, nous voici pour te rendre grâce et célébrer ton nom de majesté. Pour les siècles, Amen. De Saint Bernard au XIIIe siècle, le nouveau Joseph. Frères, souvenez-vous du patriarche Joseph. Il reçut du ciel l'intelligence des mystères et des songes. Mais Joseph, l'époux de Marie, a eu non seulement la connaissance des mystères, mais l'honneur d'y participer. Joseph, le patriarche, pourvut à la subsistance de tout un peuple, en lui fournissant le blé en abondance. Joseph, l'époux de Marie, a été établi gardien du pain vivant, qui doit donner la vie au monde entier comme à lui-même. Non, pas de doute que Joseph n'ait été l'homme bon et fidèle qui a mérité d'être fiancé à la mère du Sauveur. Homme prudent et fidèle serviteur que le Seigneur a établi sur sa famille pour être la consolation de sa mère, le nourricier de son humanité, le très fidèle instrument de son dessein sur le monde. Et il était vraiment de la maison de David. Oui, il était vraiment fils de David, vraiment digne de son ancêtre. Vrai fils de David non seulement par le sang, mais par sa foi, par sa sainteté, par sa ferveur au service de Dieu. En Joseph, le Seigneur a trouvé vraiment, comme en David, un homme selon son cœur. À Joseph, il a confié sans crainte les plus grands secrets de son cœur. Comme à Joseph et à David, il a découvert les intentions les plus secrètes de sa sagesse. Il lui a donné l'intelligence d'un mystère caché à tout ce qu'il y avait de plus sage et de plus puissant sur la terre. Il lui a accordé enfin de voir ce que tant de rois et de prophètes ont désiré voir et n'ont pas vu. Il lui a donné d'entendre celui que beaucoup ont désiré entendre et qu'ils n'ont pas entendu. Et non seulement de le voir et de l'entendre, mais de le porter en ses bras, de le conduire, de l'embrasser, de le nourrir et de le garder. Mais Joseph n'était pas le seul descendant de la maison de David. Marie en descendait aussi, sans quoi elle n'eût pas été fiancée à Joseph, à un homme de la maison de David. C'est en elle, certes, que s'accomplit la promesse faite à David avec serment. Mais Joseph en fut aussi le confident et le témoin.
chez toi, Marie, ton épouse. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Gloire à toi, Seigneur. Jacob engendra Joseph, l'époux de Marie, de laquelle fut engendré Jésus, que l'on appelle Christ ou Messie. Voici quelle fut l'origine de Jésus-Christ. Marie, la mère de Jésus, avait été accordée en mariage à Joseph. Or, avant qu'ils aient habité ensemble, elle fut enceinte par l'action de l'Esprit Saint. Joseph, son époux, qui était un homme juste, ne voulait pas la dénoncer publiquement. Il décida de la répudier en secret. Il avait formé ce projet lorsque l'ange du Seigneur lui apparut en songe et lui dit: Joseph, fils de David, ne crains pas de prendre chez toi Marie, ton épouse. L'enfant qui est engendré en elle vient de l'Esprit Saint. Elle mettra au monde un fils, auquel tu donneras le nom de Jésus, c'est-à-dire le Seigneur sauve, car c'est lui qui sauvera son peuple de ses péchés. Quand Joseph se réveilla, il fit ce que l'ange du Seigneur lui avait prescrit. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il ressuscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner l'affranchie de la crainte, et délivrer les mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre, qui gisent dans l'ombre de la mort, et guide pour nos pas au
le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Tu es Saint Dieu, tu es Saint fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Je chante mon poème en l'honneur de mon roi. Que par ton Esprit Saint, qu'il me conduise vers la splendeur de ton aurore. Tu es Saint Dieu, tu es Saint fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Père invisible, source de la lumière, fontaine de la vie et de toute vérité, donne-nous l'Esprit Saint, l'illuminateur, que nous te connaissions, toi et ton Fils bien-aimé. Tu es Saint Dieu, tu es Saint fort, Saint immortel, prends pitié de nous. Unis dans un même esprit, nous pouvons dire avec confiance la prière que nous avons reçue du Seigneur. Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Ayons le Seigneur notre Dieu. Dieu Tout-Puissant, à l'aube des temps nouveaux, tu as confié à Saint Joseph la garde des mystères du salut. Accorde maintenant à ton Église, toujours soutenue par sa prière, de veiller sur leur achèvement. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur.